mati? Ado. Ado? Ndak ado. Ah, situ iduik di ko mah. Ngampas talu. Duo urang awak ambiak siko. Ah, ka base camp awak duo. Habis. Hop. Bau tu, Dang. Adi. Bek duduak awak ko. Kamari, iyo ko ah. Paja gele badan sagadang antanyo ah. Elok lah baru ah. Barek, barek. Iyo, elok lah baru. Oi, elok lah. Turun lah, barek ah, barek. Eh, aden ko punyo anggota ko den banyak. Nah, kuek, kuek bau den. Aden gaji jadi preman tu apo? Untuak main lo anden. Eh, jaleh dak ang, ah? Ah, sepatu ka den, aden ketua preman ko. Tahu ang dak? Barang aden gaji cari ko. Ha? Kan? Dak tahu ang leh. Salah gabuang aden ang den pecat. Cari anggota baru. Eh, panik den dek bajalan kanyo. Urang nak ado nampak. Sia lah kamu adi anggota den kini lego. Paniang den. Buka lowongan tak di preman ni. Mau preman, preman siko banyak nan nganggur kini, dak ado karajo. Sasonang eh di preman ni den. Amuah. Amuah bi buanti. Alah caro ko. Ah, malam ari dek pikia, sia namo ka jadi anggota den. Ko den harus sacapek cari anggota den ka manyerang paja den. Pason den surang tu. Kalah den ko malu den. Bulang den di bencong dek. Masuk. Ini lah cogah lah preman den. Mati. Kalau orang baru jam. Pandai pulo paja nampak ko. Sa direkrut di anggota den. Woi, yo! Yo! Mari ang! Woi, mari ang! Iyolah. Baru ang siko lu? Iyo dah, baru dah. Oh, iyo, setelah nampak deh mah. Iyo dah. Ma karajo? Di pasar, eh. Iyo, cuma tu. Iyo dah. Oh, keren cuma tu. Ang alun kenal den dak? Alun lah dah. Rustam Kabir. Ah, si Zul. Yang Zul yo? Iyo dah. Ha, ko cuma tu. Jadi nak nampak di tu pakai cuma tu. Ah, iyo. Den ko ni cari lowongan, buka lowongan den ko ah. Kamu ang di anggota den. Ah, tu dah. Pareman. Pareman apo ko? Aden pareman siko. Oh, pareman. Jadi den santa mecat anggota den. Ko bangkik ko den. Lamah kan? Lamah bana. Ha, jadi anggota den namo ang? Ha, adi lah. Ha, ko lah apo ni? Isi job ah. Honor ang di den yo. Adi lah. Awak ado tantangan cik stand lah. Adi. Nyerang lah. Apolah. Ah. Eh, lama aku. Akunyo. Ang lah ngatur anggota kasadonyo untuak pai manyerang si Kabir tu. Masa daerah awak di aponyo, dipakainyo, lainnyo parkir di situ. Woi! Liang tangan den ko. Eh, lai, Bos, lai, Bos. Apo kecek ang? Apo kecek den tadi? Eh, Hah? Apo kecek den tadi? Hanyo den makan siriah, Bos. Kecek den tadi apo? Lai, Bos. Ang dak haragoi den. Aden caliak dak haragoi, mulai dak maragoi den, ah. Siapo den? Bos. Ha, ang sia? Anak buah. Ha, lai nangan den. Dak haragoi den sabagai bos. Oi. Lai, campak pisang aku, ah. Eh, makan pisang den tadi. Iyo lai, Bos. Ah, apo yang den apoan tadi? Bos makan siriah? Ndak, apo yang den kecek tadi? Semua. Lupo, Bos. Lupo, tapi lai nangan. Ni ndak takona. Eh, waang. Dah, pek. Ayo ikuti den. Ayo, lah capek lah. Pergi samo den lah. Dah. Pek. Jalan dulu. Mak, saya mangaji lah, Mak. Oi, kama? Pai mangaji. Mangaji? Ngaji ko? Ibadah, ibadah. Ma ngaji? Di surau Takbir. Tok Uyang. Balanjo lai doh? Tak ado, tak ado. Capek lah, Mak. Nyo, Tok Uyang lah. Mak, tak dulu deh. Iko se lah. Uang gaib. Kan lai di surau apo tu kan? Artinyo pandai nuka piti apo tu. Iyolah, Mak. Gaib pandai tu lah. Jan mada-mada nak? Ndak. Ang kalau mada-mada, awas lah. Mantap, mantap. Oke. Come on, brother. Oke, brother. Let's go. Ngadu sih pandai anak tu. Aden carito sadang lamak, selfie-selfie. Sambuang dek lu. Wih. Dari ma datang ko? Urang ndak ado. Ih. Anakmu sedang terancam. Harap datang segera ke lapangan belakang pasar. Eh? Anak den? Wih. Kok samo lo jo TV-TV ko? Surek-surek model ko. Ha, dia jadi anak den ko. Ado lo ka diancamnyo pakai-pakai surek. Ha, ndeh. Aden jadi tantang-tantang. Ndak tahu nyo aden. Wah, ko sanjato ko, wah. Dari zaman Belando. Belum tahu nyo makan tangan ko leh. Iko ka 96 ko yo. Ah, barangkek leh. Jadi, baa setoran di pasa tadi? Eh, lancai, Bos. Lancai, mantap. Lancai tu. Tu, nak tumbuah perekonomian awak ko. Eh, iyolah, wajib tu. Awak jadi preman yang kayo lah namo kan. Ha, tu iyo. Di isuak, pulang di Pasa Bawah jago lah yo. Ha, jadi, Bos. Jadi, den dateh. Dateh ko agak risih saketek. Dapek tu awak, Bos, ah. Kok Tadi yang diam se, aden kecek. Iyo, Bos, iyo. Di ma nyo paja tu? Cari. Ado paja tawannyo tu, inyo kan di aponyo tu. Iyo. Ma lah urang. Oi, aman. Surek aman. Lah. Aman. Lah, Gin. Alah. Agiah ka amaknyo kan? Agiah ka amak langsuang. Paja preman kampuang tu, ah. Weh, preman-preman tu. Iyo, sidot, sidot, sidot. Ade, mintak dilanca-lancakan paja tu, Bos. Ajar eh, kok. Sabuk yo, kok ajar. Oke, Bos. Jelah lamo kasam paja tu. Sip. Tu nyo ah, nanjak kabau tu ah. Den batarung den ko. Den siap batarung. Aden iyo pulo. Ha, capek. Tunggu santa lu, woi. Oi, manggaya lo paja tu. Woi. Amang ji paja tu. Woi, baru. Woi. Bos, tu urangnyo, Bos. Preman tu, Bos. Mangaja kamari leh. Tak bosan-bosannyo ni tangan dek den tu. Aden kini dak takuik jo ang. Ajar preman tu, Bos. Hei, batang kuang lu. Ado lah Agus ko, ha? Ang kecek takuik. Oi. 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 Oi, ang malah di siko, ang. Batu. Oi. Den namo ang. Mantan anggota den, den ambiak den, lagak tu. Bos. Bapak kami namo. Alah, gaya banyak namo. Cuk. Eh, baru, baru. Ajar, ajar, ajar. Lamak nan ado mati ang. Lawan anggota ni. Hah? Dia nak datang, dia datang. Ah, sabana indak. Ah. Tapi ado, Cik. Kami ado rasio. Kami ado rasio. Kami ado rasio. Kami ndak takuik ka kalian, tapi kami ado rasio. Sabana indak, ndak talok cakak yang mati kalian. Ah, tapi dia ado rasio. Mati kalian. Mati ang. Mati ang, baru mati ang. Mati ang. Kami pokok menguasai pasar, kami leh. Kami yang menguasai pasar ko leh. Ang sabanta leh pulang. Mati. Ha, mati ang. Ha. Hei! Manga kalian di siko? Woi, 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 apo tu, woi? Woi, woi. Ampun, Pak, ampun. Polisi. Ampun, Pak, ampun, Pak. Ampun, Pak. Di ma tu? Di ma tu? Woi, ampun. Amak den. Oi. Ah, den, den, mang. Indak awak doh, Mak. Indak awak doh, Mak. Indak awak. Ang tu, ang ngecek ang pai ngaji ang tadi. Indak awak, Mak. Salah urang, Mak. Indak awak. Eh, indak anak den kiro tu. Indak, Mak. Ampun, ampun. Samo cecek kiro. Woi. Cilok, cilok, cilok. Cilok, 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 cilok. Cilok, cilok. Ah. Den pai mangaji lai. Woi, dak ado cilok-cilok dah, meh. Pegang situ. Ah, tagak ang siko. Dak ado pai ngaji. Ah, kena hukum lu. Tagak ang siko. Sasuai paraturan di dalam rumah kito, ang harus siap manarimo nangguang risiko lah. Siap, Komandan. Mak, pai ngaji, Mak. Tak ado, eh. Ngaji. Salangkah juo maju. Rasulullah mengajarkan kita untuk mengaji. Eh, ang lai sumbayang tadi? Lupo. Alah, ang harus apo? Kalau ka karajo nan salah tu, aden siap kahilangan anak. Tega, Mak, Mak. Bialah. Tega, Mak. Bialah, den nak baranak. Den pingsan lah, yo. Den pulang leh. Segala perbuatan tu harus siap nangguang resiko. Parkir. Woi, ang dangan ndak? Eh, makan bisa. Nah. Ang lah 20 tahun kenal jo Mak, ado nyo makin amak. Ang harus apo? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Manga.